aquí estoy, hermanos que me siguen en live, les doy gracias a todos. Y miren, aquí salen las culebras, los sapos les per, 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 per. Y el gato, miau, miau, miau. Y el perro, wow, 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 wow. Y el burro, el burro. Y el coyote, y el león, eh, chifla, chifla pues. Y ajá, y hay un animal que le chupa la sangre a uno, ¿qué es? Que le hace, que y aquí salen todos, hermanos, y yo quisiera que me ayudaran pues, para hacer mi casita, porque yo no tengo casita, pues, ¿para qué mentir? Ni dónde hacer mis necesidades, hermano.